Solusi sat-sat redakan batuk di musim pancaroba. Musim pancaroba begini, batuk dan pilek gampang banget menyerang. Ada banyak faktor yang bikin batuk bisa semakin parah di musim pancaroba. Karena cuaca gak menentu, imun kita melemah, jadi virus dan bakteri bisa lebih cepat menyebar. Selain itu, udara kering bikin tenggorokan gampang iritasi. Nah, aku punya tips dan rekomendasi ramuan herbal buat redakan batuk. Yang pertama, minum air hangat plus madu dan lemon. Yang kedua, teh jahe atau wedang jahe. Yang ketiga, kumur air garam untuk melegakan tenggorokan. Dan yang keempat, istirahat cukup dan jaga asupan bergizi. Pilih obat herbal yang teruji aman dan berkhasiat. Jangan biarkan batuk ganggu aktivitas kamu.